Le mois dernier, j'ai acheté une vieille maison abandonnée. Je voulais y installer mon atelier de restauration. En montant dans le grenier, j'ai trouvé un gramophone noir. Il était recouvert de poussière, mais en bon état. J'ai vu qu'il y avait encore un disque dessus. J'ai tourné la manivelle pour remonter le mécanisme. Une voix d'homme a commencé à chanter doucement. La voix était douce, chaude et un peu triste. Le lendemain, j'ai appelé ma voisine Madame Girard. Elle m'a dit que le gramophone appartenait à son frère. Son frère est mort pendant la guerre, il y a longtemps. Pendant plusieurs jours, j'ai écouté le disque tous les soirs. Un soir, j'ai enregistré la chanson avec mon téléphone. Je l'ai envoyée à mon amie Clara, musicienne à Paris. Clara a écouté et elle m'a rappelé tout de suite. Cette chanson s'appelle L'Exilé, elle date de 1938. Le chanteur s'appelle René Delmont, il est mort en 1942. J'ai cherché des informations sur René Delmont sur Internet. Je voulais retrouver sa famille pour leur raconter l'histoire. Après plusieurs heures, j'ai trouvé sa petite fille Élise. Elle habite à Bordeaux, à 3 heures de chez moi. Je lui ai écrit un long message avec la photo du disque. Élise m'a répondu le lendemain, très émue. Mon grand-père a très peu enregistré de disques, elle a dit. Je ne savais même pas que celui-ci existait encore. Nous avons décidé de nous rencontrer pour écouter le disque. Élise est arrivée avec son mari le week-end suivant. J'ai mis le disque sur le vieux gramophone. J'ai tourné la manivelle et j'ai posé l'aiguille. La voix de René Delmont a rempli la pièce doucement. Élise a pleuré en entendant la voix de son grand-père. C'est la première fois que je l'entends chanter, elle a dit. Je lui ai proposé de garder le disque précieusement. Elle a réfléchi un moment, puis elle a refusé. Gardez-le avec le gramophone, Julie, elle a dit. Cet endroit est sa vraie maison, près de la musique. Maintenant, le vieux gramophone est dans ma boutique. Parfois, je ferme ma boutique un peu plus tard. J'écoute la chanson une dernière fois avant de partir. Une simple chanson peut traverser les années sans mourir.